Bosta romde, bwrwi rok waisa romtho. Wngkha omo. Tini chwng oro tini khoi chomani o je Bubagrani je achaima salno twi khoi chomani o jati satok, oro kaisa buphang rok bai kwbangma bolong solong wng tongkha. Abono chwng Bubagrani achaima salno rwksawi chini Swachh Bharat Abhiyan clean tongnani bagwi chwng chini pasta bisino twiwi chwng tini kaisa advance chwng saphai abhiyan khaikha. Chwng oro simi ya, chwng chini party office tei bazar bwskang rok chwng khailaikha. Chwng tini chini Bubagra hwnkhe architecture, modern architecture hwnjago chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya. Bo achaimani sal khe 1908, 19 August. Haino bwla na 19 August. Bini je tongmung chamung, bini je clean chini Tripura no jebabe bo modern khai swnam thana naikha. Hai phano chwng chini durbhagyo bai bo kisa se somoyoni bisingno bo o swngcharno yakar langkha. Aboni bagwi chini Tiprasa, chini Tripura hasteni je lukurok, chini Bubagrano je muitu narwgo, a Bubagrani muitu narwkmung maino chwng chini Bubagrani achaima salno rwksai kwrwng kwrwng jagao chwng saphai abhiyan khailaio. Chini Swachh Abhiyan, Swachh Bharat Abhiyan bo hino abono. Hwnkhe chwng o clean khai tongkha khai chini poribesh kaham wngo. Bubagra je naimani abono chwng muitu khaiwi bono chwng salbrum, bosor brumno chwng 19 August chwng palilaio. Chwng na chini o je Bubagrano muitu narwgwi chwng phaidi chwng chini next generation bo chwng je bebak tabuk Bharat Abhiyan, Swachh Bharat Abhiyan hwnwi clean khai chwng khlai tongo. Chini next generation bo omo haino Bubagrano muitu narwgwi bini achaima salo kaham kwrwng tongna bagwi chini susto chini poribesh tongna bagwi chini bono muitu narwgwi chwng khailai thun hwnwi ang jotono no koio. Hambai.